BJP hai hai! BJP hai hai! BJP ni Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Jaga jaga party bai soman songchalaino selengo! Selengo, selengo! Jaga jaga party bai soman songchalaino selengo! Selengo, selengo! BJP! Hushiyar, hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Long live! Long live! Long live! Jaga jaga mai party office soman sung abono selengo! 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 Sadhu sirokno romwi jelo mano. Cholinai, cholinai. Abono No, tini 28 tarik, chini Jompuijala PS o, chini Tipra Motha ni wngwi chwng kaisa thana deputation ma rikha. Tamoni bagwi himale miya horo 1ta theke 1:30 nagado chini je Jompuijala ni, chini je Tipra Motha ni party office o phaiwi kisa some miscreants, saimano chwng omo chini, chwng saimano, joro duskormo khai tongnai rok sabo sabo khai tong, omo borokni netritwe no kintu chini o party office no chwng borok saunani chesta khaikha ebong sokka, kintu abo kisani bagwi bachwi thangkha, khamkha ordek, haiphano sompurno khamliya. Chwng naio je agami dino kesu jodi area o osanti jodi sristi khai tongkha hwnkhe, borokno chwng kintu yakar glak, Tipra Motha, YTF, jotono chwng yakar glak. Tini omoni bagwi chwng police ni bo chwng mono sapaikha je o jaga o jara involve tongnai rok, chwng asin suspect tongo, chwng FIR bo khaikha tini o jaga o. Borokno oti sottor romwi kintu punishment ma rinai, hai khe kintu chwng thing achuk tongglak. Omo hai kheno borok sara Tripura o ekta tamni bono osanti sristi khai tong. Norok saimano Tripura rajyo o law and order mane kunu phan kwrwi kha tabuk. Ei BJP ni netritwe law and order kunu kwrwi kha. Buini party office songnani, buini nogo thangwi bunani, on bade borok kunu kwrwi kha hai se. Tamoni bagwi himale borok saimano, borokni o jaga o, borokni kunu payar ni se mati ar nei. Ang sana muchungo khomra tongkha chini Tipra Motha bai, politically babe, rajnitik babe chwng fight khaidi, buini nogo thangwi bunani ya, buini party office thangwi songnani ya, obo kunu chwng sohojog khaiglak, desh basi sohojog khaiglak hai se. Ar omo hai jodi wngwi tongkha khe agami dino chwng yakarya hai se. Ar chwng jara sana muchungo susasonni mungwi, ei potho jatra ni mungwi weapons twi latha twiwi ei khakla bisingo da twi je rally khaimani obo bondo ma khainai hai khe kintu bipod tong hai se. Aboni bagwi omo jotono sana muchung chwng warning rwo je omotwi area o Jara dadagiri mafia giri khai tongnai no chwng mon sana muchungo stop khaidi, hai khe bipod tong hai se. Sir, thano khorok bwswk tini FIR rok khaijak no? Tini chwng khoroktamni mungwi, khoroktam jonani FIR khaikha. Tai bumung to sajaknai kok ya, bono rok naimanai, haphano tini oro sokpaikha chini borom gwnang Khatung Debbarma, chini YTF ni GS, borom gwnang Suraj Debbarma, ar chini political secretary Siddharth Debbarma sokpaikha, tai TWM president sokpaikha, tai bwrwi rok tongo, secretary tongo, tai chini block president Atharmoni Jamatia tongo, chwng kaisa team o jaga deputation rwlaikha. Police no omono assurance khaio, immediately borok omono proper investigation khai, borok punishment no boisono borok sono ensure khaikha. Hambai. Chini joto media songno 28 tarikh ni bisingtwi chwng tini thanai miya horlai thanai chini Jampuijala party office o kaisa belai kheno gothona gotwi thangjak. Abo chini BJP ni tangphang rok, BJP ni jara jara oro choliya neta rok, boroni koyekjon direction bai chini mohai party office borok sokmani bisingtwi chwng siring siring tongna thanglak. Ang obono tini media ni bisingtwi sana thango, obono final warning, obono puila warning hai se norokno. Tei norokno chwng kaham kheno sio, o borok tini sabo o jaga o mohai khai tong. Je samni netritwe mohai choli tong, i je netritwe bororok, norok jengmani wngkha orono bathakya hwnkhe norok thinango nokni yapha tolani hadulwi abo teibo kwmai thangnai hai se. Chwng tini sak jora nokno obono puilano warning, obono last warning, obono norok uansuk di hai se. Party khaidi, kintu osanti khe party ta khaidi hai se. Jotono saimano tabuk je Tiprasani bisingo chwng tamoni bagwi chwng tini dino oro party khailai tonglai. Kintu kaisa bohongni bagwi, kisisa rangni bagwi tini mohai wng tongmani, chwng i je Tiprasani, o je Tiprasarok siring siring tongna thanglak. Abono ang koinani muchungo je wngkha orono stop khaidi, hai khe bwskango bohut bipod tongo. Thangna phainani lama bondo wngnani muchung kha hwnkhe arono norok nirar khe tongdi hai se. Obono chwng nainai, obono nokno chwng puila warning rwnai hai se. Tei kunu nano sana muchungya. Norok please, norokni BJP, norok kwbangma tei norok khainai. Gore gore susason. Waisa waisa khe ba self help group ni mungwi norok meeting khailainai. Self help group ni mung twi meeting khailainai borok, kintu bebakno BJP ni meeting khailai oro. Gore gore susason meeting khailainai, BJP ni meeting khailainai. Omhai danda baji, omhai jumla rajniti, o Tipra hao norok ta thwngdi hai se. 2018 ni simi tabuk 2022 jora Tripura hasteo law and order kunu kwrwikha BJP sorkar tei IPFT sorkar phaimani simi. Borok bongni bai kunu law kwrwikha, bongni bai kunu justice kwrwikha. Aboni bai no chwng nainai, norok bwskango tomungno omhai khe continue khai tong hwnkhe chwng i elkani Tiprasarok norokno kokhono khoma khai thanglak. Omono puila warning, omono last warning norokni bagwi. Ang sawi hambai. Sir, thana o FIR rijakmani yagulo police tomungno action nai hwnkhe YTF tamo yapri sena thinango? YTF singho barkha, singho wngwi basanai. I borokno chwng khoroksa khoroksa jodi police action nai hwnkhe YTF rok khoroksa khoroksa borokno rutuk karinai hai se. Kariwi thanao direct phainai chwng. Aphuru chwng nainai YTF ni phan tamo chwng phunuknai i 12 Takarjala o. Oro 27 tarik miya November. Oni 1:30 hoite 2ta ni bisingo chini Tipra Mothani party office block o godown gana o sogwi kwlangkha, kuno mote abo bachikha party office sogwi kwlangmani. Bike khungnwi phaio, khungnwi phaiya khoi khungsa puila phaikha, erpore bathakha, erpore bathakha, je nok gana gini borok samani mote. Erpore party office khamkha, khammani pore abo hoito purang suliya, kham suliya na. Aboni bagwi tangwi Tripura rajyo o aswk sontras cholai tonglaikha, aswk oshanti cholai tongkha. Mono mwthangnani bagwi chwng concern PS, Jampuijala PS ni OC ni thani o chwng deputation rwphaikha, ebong je suspect khaimani dusi rokno dristantomulok romwi sasti rwnani bagwi chwng bongni thani pressure rwkha, ebong bo chwngno asas rwkha je immediately abo investigation khai borok abo torigori khlai abo action lanai. Abo hai jodi poroborti o borok omo hai khlai o kam no borok jari khai tongkha hwnkhe, o ek o samung rokno jari khai tongkhe sokto hate chwng chini party goto bai bo chwng mukabela khainai. Chwng.